Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was ja Paweł Polok, witam was w Szlagierach i Wicach, witam was w 100. jubileuszowym odcinku naszego programu. Witam i cieszę się rychtyk, żeście są z nami. Chciałem wam z całego serca podziękować za to, żeście z nami są, bo to wyście są najważniejsi, nasi widzowie. Cieszymy się, fest się radujemy, że zaglądacie na ten nasz program. No i zapraszamy was na ten specjalny, 100. odcinek, jubileuszowy odcinek Szlagierów i Wiców, który już zaczynamy i chcemy wam pokazać, jak to było, jak to się zaczło. Obejrzymy się przez chwilę, jak to było na samym początku, jacy byli u nas goście. Toż zapraszam was na taką retrospekcja naszych Szlagierów i Wiców. Ja już samą przyrychtowanego pilota. No i ta retrospekcja też już jest przyrychtowano. No to start. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam w naszym nowym programie. Witam bardzo serdecznie. Witam was w programie Szlagiery i Wice w kolejnym odcinku naszego programu. Jak widzicie, dzisiaj są my nie w Rybniku, ale w Katowicach. Zaprosiła nas Joanna Bartel. Dzień dobry, bo tak wymaga dobre wychowanie. Jak widzicie, jest już z nami nasz gość. Witam cię fest pięknie, Krzysztofie. Krzysztof z Oxford Duo. Dzisiaj chłop po 40. Po 40. Witam serdecznie, witam ciebie. Paweł Siluk-Steiner. Zespół Arkadia Band reprezentowany przez Dorota i przez Bogdana. Witam was fest pięknie. Witamy Ciebie, serdecznie. Pawle, witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Andy i Lucia, witam was fest pięknie. Wyście są zespołem, który ponad 6 lat temu otwierał lista szlagierów po śląsku. Zespół Time tak naprawdę, tak jak powiedział Marek, liczy 3 osoby. Dzisiaj z nami 2. Część gości już u nas była, ale nie wszyscy. Nie było zespołu EKEA. Witam was fest pięknie. Pierwszy raz, żeście są w programie Szlagiery i Wice. Zespół Freje, czyli Celina. Mirek. No widzisz, są, żeś się przedstawił. Witamy serdecznie. Bardzo gorąco. Już my się siedli i siadła się też artystka, która dzisiaj do nas przyjechała. Tak, witam was serdecznie. Kasia Piowczyk z tej strony. Kasia Piowczyk dzisiaj z nami. Jacku, witamy cię bardzo serdecznie. Do mnie się zwracasz, tak? Do ciebie się zwracam. Miło mi. To ty się z legenda. Tak? Wiesz, że się No z tak, legenda? nie. No. Tak? Wiesz, wiele ludzi się pytało... Z racji wieku pewnie. Klaudia i Kasia Chwołka i nieprzypadkowo, bo my świętujemy taki nasz Geburtstag, bo program Szlagiery i Wice już ma rok, tak jak godą lista szlagierów skończyła w czerwcu 6 lat, Szlagiery i Wice rok, toż już mają roczek. Bo jak widzicie, jest z nami Leszek Chwilec i muszę wam powiedzieć, pomału kończymy 6. dziesiątka, bo dobijamy do 60. odcinka Szlagierów i Wiców. Jest już z nami nasz gość, czyli Stach. Stach, albo Stanisław Kitel. Witam cię fest pięknie. Magdalena Opolony, Tomasz Ciba, czyli nasi goście. Witam was fest pięknie. My również witamy bardzo serdecznie i gorąco. Teresa Waleriańska, witam cię fest pięknie. Teresa dzisiaj z nami. Grzegorz Poloczek z nami. Woniają te szynki, prawda? Jak wiesz co, mnie tu męczysz tymi szynkami. Zespół wokalno-instrumentalny Karlik. Oni się tak uczenie nazywają, bez tuż, że mają i wokal, i instrumenty. Jest już z nami nasz gość. No, Stanik Schindler z zespołu Baba z Chopem dzisiaj jest som, ale bez tuż ten nasz odcinek ma tytuł jak chłop z chłopem, czyli Baba z Chopem. Bo witamy Państwa bardzo serdecznie. Darek Niebudek, jest z nami Darek Niebudek, no jak śląski szlagiery, śląskie Wice, to Darek Niebudek się zowdy z tym kojarzy. Witamy cię jeszcze raz fest pięknie. Witam. Męsko część zespołu Szlagier Maszyna dzisiaj z nami. To znaczy się ta piękniejsza część. Ty się dowiesz, żeby tu dziołchy były, wiesz, aby to słyszały. Dziołchy i tak to będą widziały w telewizji. Geburtstag zespołu Time. Jak widzicie, my już uważyli, jak to na Geburtstagu Dorta też mamy fajno. To wiele wy to już macie lot zespół Time. 20 lat na rynku muzycznym. Zespół Jorgusie, witam was fest pięknie. Witamy. Pierwszy raz w Szlagierach i Wicach, chociaż w liście szlagierów po śląsku są żeście obecni i muszę powiedzieć, że wasze pieśniczki się podobają. Dzisiaj z nami taki zespół, który co prawda już
dość długo razem gro, ale w mediach jest dziepro pierwszy roz. I dziś pierwsze premierowe wydanie zespołu Grafit w telewizji TVT. Witam was fest pięknie. Witamy bardzo serdecznie. A dziś z nami Bożena Mielnik. Bożena Mielnik ze swoją nową płytą. Bożena Mielnik, kiero zaczęła kariera ponad rok temu, wiadomo oczywiście o takiej karierze estradowej. Mamy gościa, czyli Bernard Kurzawa, zespół Betiber. Jolanta Kierok. Jacek Kierok. Witamy gorąco i serdecznie. Witamy wszystkich telewidzów. Czyli duet chyba jednych z najpopularniejszych wykonawców na naszej górnośląskiej estradzie, tak mogę powiedzieć. I nie ino na górnośląskiej, bo jeździcie po całym świecie prawie, o tym jeszcze będziemy gadać oczywiście, nie? Tak się składa, Paweł, no ale czy z najpopularniejszym, to telewidzowie ocenią. Bernatka i Jurek są z nami. Witamy was fest pięknie. Witamy. Witam was. Happy Folk, czyli nasi goście już są z nami. Męską część zespołu Kamraty, bo my się dzisiaj spotykamy w takim męskim gronie. Kamraty, czyli Rysiek Piszczelok i Marek Pieczka. obejrzeliśmy się, jak to było, obejrzeliśmy się, jak to minęły te ponad 2 lata. Pokazaliśmy wam naszych gości, oczywiście nie wszystkich, no ale jednak żeście większość widzieli. A teraz otwieramy nowosetka i chodzi mi oczywiście o setka naszych programów, a nie o jakąś inkszą setka. Tak przy okazji to gadają, że życie zaczyna się po 50, ale mój sąsiad goda, że po setce jest dużo lepiej. I też mu chodzi o taką określoną setka, oczywiście chodzi mu o jego lata. No, to teraz już nic nie godomy, no przedstawiam naszego gościa, a dziś nasz gość z Inowrocławia, czyli Dawid Janiak. Witam serdecznie. Witamy cię fest pięknie. Wiesz o tym, że tyś na Śląsku jest gorol. Wiesz kto to jest gorol? Niestety nie. To gorol to jest taki chłop albo baba, którzy na Śląsk przyjechali. To kiedyś miało taki wydźwięk trochę negatywny, ale teraz już my są wszyscy skumplowani. Gorole na nos też zaglądają. Pozdrawiamy wszystkich Ślązoków inaczej, wszystkich goroli i wszystkich, którzy na nos zaglądają, bo musisz wiedzieć, że nasz program w Polsce jest też chętnie oglądany, nie ino na Śląsku, chociaż godomy po naszemu, godomy o szlagierach, godomy o wicach. No i właśnie Janiak Dawid, nasz dzisiejszy gość, też przywiózł do nas swoje teledyski. To godej, jak to się zaczęło, żeś ty zaczął śpiewać? Z tym śpiewaniem to jest tak, że w pewnym okresie swojego wieku stwierdziłem, że jest dobry moment przy namowie swojego taty, żeby poza tym muzykowaniem jako instrumentalista zająć się też śpiewaniem. No i na początku w takim kąciku tam w domu, w pokoju jeszcze jak byłem młodszy, podśpiewywałem sobie. Później to się przerodziło w śpiewanie na jakichś eventach i tak dalej, imprezach. Z czasem, z opinii innych wyszło, że nawet coś tam potrafię. A ty go też poza muzykowaniem, a ty jest muzykiem? Tak, jestem muzykiem, jestem instrumentalistą. Kształciłem się w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia jako akordeonista. Pierwszy stopień to był akordeon klawiszowy. Później akordeon guzikowy i jeszcze dodatkowo było to pianino. Po naszemu akordeon to jest cyja. Cyja. Ja. Od niemieckiego ziehen, czyli ciągnąć, tak. Bo się go, jak wiadomo, rozciąga. No, ciebie tego nie muszę tłumaczyć. A masz ze sobą jakieś instrumenty, czy nie? No tak się złożyło, że się nie przygotowałem. Nie przygotował Następnym razem obiecuję, że wezmę. To przyjmiemy go za słowo. Następnym razem, jak przyjedziesz, to musisz mieć ze sobą cyja, pianino ci podarujemy. Dobrze. Tak to się u ciebie zaczło. To teraz zrobimy tak. Obejrzymy się twój teledysk, żeby nasi widzowie cię poznali, bo może cię nie wszyscy znają, no bo jak żeś jest z Inowrocławia, to niekoniecznie ktoś w Rybniku, w Katowicach albo w Tarnowskich Górach musi cię rozpoznawać. Teraz będziecie mieli okazję, zaglądamy na pierwszą śpiewka, kiero przywiózł ze sobą Dawid Janiak.
zmienia wokół nas. Lato jesiennych już nabiera barw. Wczoraj wygląda inaczej niż dziś. Tylko ty się nie zmieniasz dla mnie nic. Jesteś jak pierwszy wiersz, którego nie zapomni nikt. Jesteś jak chłodny deszcz w upalne letnie dni. Jesteś jak dobry sen po długim ciężkim dniu. Jesteś i będziesz przy mnie tu. Popatrz, jak dzieci już dorosły nam. Jeszcze brzmi w uszach ten dziecięcy gwar. Dzisiaj pędzą jak chmury noce i dni. Tylko ty się nie zmieniasz dla mnie nic. Jesteś jak pierwszy wiersz, którego nie zapomni nikt. Jesteś jak chłodny deszcz w upalne letnie dni. Jesteś jak dobry sen po długim ciężkim dniu. Jesteś i będziesz przy mnie tu. Jesteś jak pierwszy wiersz, którego nie zapomni nikt. Jesteś jak chłodny deszcz w upalne letnie dni. Jesteś jak dobry sen po długim ciężkim dniu. Jesteś i będziesz przy mnie tu. Jesteś i będziesz przy mnie tu. To powiedz mi, Dawid, kto jest najpiękniejszy? Akurat to było trudne pytanie. W teledysku jesteś najpiękniejsza, może tak. Najpiękniejszą osobą jest ta druga połówka, którą się ceni, kocha, która jest odzwierciedleniem prawdziwej miłości na całe życie. Nie tylko na początku, kiedy człowiek jest sobą zauroczony, kiedy jest ta euforia i tak dalej, tylko też po tych latach 25, 45, być może nawet i 50 pięknych latach życia, kiedy można też się zakochać sobie ponownie. Wydaje mi się, że w tym teledysku Jesteś najpiękniejsza bardzo dobrze udało się nam uzyskać ten moment pokazania prawdziwej miłości. Takie było zresztą założenie. Bardzo ładny tekst według mnie napisała Justyna Adamczak do tego utworu. I to wszystko tak jakoś fajnie według mnie skomponowało w jedną wspólną, taką spójną też całość. Powiedz mi w takim razie, kto muzykę napisał? Muzykę napisał Marcin Grzela i Dawid Janiak. Czyli ty? Tak. W duecie? W duecie. Teledysk ma 3 autorów. Tak. No to muszę się spytać, skąd żeś wziął inspirację do tego teledysku? Z życia czy z opowieści? Szczerze? Z życia. Ale jeszcze nie ma 50 lat po ślubie. Tak, ale ja to jak mówię... 50 to dobrze wygląda. Mówię to na podstawie przykładu chociażby swoich rodziców. Są ze sobą lat ponad 30 parę. Każdego dnia coraz bardziej się kochają. I to jest dla mnie piękne, jest to taki żywy przykład, że ta miłość może trwać. Nie trzeba jej marnować, niszczyć kosztem pokus. To zostaniemy w klimacie i obejrzymy się piękny teledysk w podobnym klimacie, który zaśpiewał nam zespół Duo Koral. Spojrzałem w twoje oczy, zatopiłem się. Twoje
Twoje rzęsy rzuciły na mej twarzy cień. Nie wiedziałem jeszcze, domyślałem się. Przez tą krótką chwilę już na pewno wiem. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Tak zdarzyła się ta miłość nasza piękna dziś. Nie wierzyłem jeszcze, chciałem dalej solo iść. Zrozumiałem już, że nie wiem dokąd, gdzie. I poczułem, że bez Ciebie nie ma mnie. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Kto kieruje naszym losem w świecie tym? I od kogo są zależne nasze wszystkie dni? Ile trzeba tego szczęścia w życiu mieć, aby móc powiedzieć tylko taką rzecz? To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Jak tak się pięknie godamy o tej miłości, to mi się widz wspomniał, wiesz? Tak. Jak siedzi taki starzyk ze starką, wiesz, taki starzyki już po 80, no i siedzą się przy stole, też przy kawie. I ta starka się pyta tego swojego chłopa, nie tego męża, go do Richuś, powiedz mi, tak rychtyk, wiele razy w życiu tyś mnie zdradził. A on go do, wiesz, Hilda, tak rychtyk ci powiem, roz. Ona go do, widzisz, jakby nam się ten roz, te rozki przyjdą. Specjalnie, że ci puścił teledysk, kiedy śpiewał Tomek, bo Tomek nie śpiewał tak rychtyk po naszemu w tym teledysku akurat, no to ci się będzie tak łatwiej, wiesz, wkręcić w te nasze śląskie sprawy. Rolady żeś już jadł, kluski, modrokapusta, czy jeszcze nie? Tak, skosztowałem, ponieważ mam sympatycznego wujka, który mieszka tutaj w Tykach, niedaleko.
O, toś ty jest taki prawie, że już półślązok. Prawie. Zobaczymy, co tam jeszcze czas nam przyniesie. Tyś jest drugi raz na Śląsku. Drugi raz, tak. Bo pierwszy raz, żeś był pora miesięcy temu, był żeś i w Radiu Piekary, teraz żeś jest u nas, czyli już się pomału wkręcasz. Powolutku, tak. Powiedz mi o twoim drugim teledysku coś, o tym nowszym, bo obejrzeliśmy ten starszy, teraz będzie ten nowszy. Pierwsze chcesz o nim gadać, czy pierwsze na niego zaglądamy? Ja myślę, że możemy posłuchać, a później zaczerpniemy jakieś tam wiedzę. No to zaglądamy i słuchamy. Pójdę z tobą tam, gdzie chcesz, po najdłuższej drogi kres. Tam, gdzie cały świat dla nas jest. Zapach łąk za dnia, światło gwiazd, ty i ja. Pójdę z tobą tam, gdzie chcesz, przy tobie cały świat ma sens. I nie zatrzymasz mnie, dobrze wiesz. Pójdę tam, gdzie ty, 1000 nocy i dni. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat skradłaś moje serce, jak liście skrada wiatr. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat. Wiesz lub nie, to ja tak kocham cię. Pójdę wszędzie tam, gdzie ty, w jasne i pochmurne dni. Porwę cię jak wiatr, jak w moich snach. Tylko pozwól bym mógł być tam, gdzie ty. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat skradłaś moje serce, jak liście skrada wiatr. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat. Wiesz lub nie, to ja tak kocham cię. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat skradłaś moje serce, jak liście skrada wiatr. Bo tylko w tobie widzę cały świat, bo tylko ty na resztę lat. Wiesz lub nie, to ja tak kocham cię. Powiedz mi, gdzie ten teledysk był kręcony? Teledysk był kręcony akurat w Inowrocławiu. Tak się złożyło, że moja żona stwierdziła, że fajnie by było, gdybyśmy razem w nim wystąpili. I stwierdziliśmy, że spróbujemy, zobaczymy, co z tego będzie. No i twoim zdaniem co wyszło? Szczerość. Moim zdaniem wyszła szczerość, czyli to, co jest w nas, póki co. Jesteśmy młodym małżeństwem, ale pokazaliśmy to, co próbujemy pielęgnować. Czyli nasze uczucie, naszą miłość do siebie, to ciepło, które budujemy między sobą. No to ty śpiewasz jak na wykonawców polskich, śląskich i nie, no, o poważnych sprawach, bo tak wiesz, większość śpiewek to jest tam o lecie, o tym, że kto kiedyś jedzie, kto jedzie na wczasy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie wszystkie, a ty masz 2 teledyski i 2 są poważne. To jest zamierzone, czy przez przypadek?
Kiedyś wspomniałem właśnie o tym, że w tych moich piosenkach bardzo chciałbym pokazać coś, co jest częścią mojej osoby, co będzie mi się też podobało. Nie będą to też puste słowa, które będę chciał tylko i wyłącznie sprzedać, tylko jakaś taka inwencja twórcza, która spowoduje to, że ludzie w jakimś stopniu będą mogli poznać część mojej wnętrzności, mojej osoby. No i tak to wyszło. To ja mam taką propozycję, żeby my teraz poznali smak tej kawy. Zamieszaj się ją, o tak, wiesz? O. Chętnie. Ja, ty czekaj, bo mam przydyktowany talerzyk, żebyś się miał jakaś łyżeczka odłożyć. Tu się ją możesz dać. Pijemy kawę i zaglądamy na śpiewka. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo heja, polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze zabawa na 102. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo hejo, polka już tak ma. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo hejo, polka już tak ma. Oj, mo. Dobro kawa? Bardzo dobra. Dobro kawa Dziękuję. sam mają, nie? Bo to wiesz, to jest takie nowe bistro tu, niedawno powstało, w takich tych śląskich kamienicach, jak tu były familoki budowane, to te roski to jest, jak widzisz, odnowione, mają sam dobro kawa. Obiad żeś zjadł? Zjadłem, skosztowałem, bardzo dobre. No, to jakby kto chciał do bistro 10 melonów, to zapraszamy, mają dobro kawa. I dobre obiadki. Ja. Zapraszamy fest pięknie. No i teraz mi powiedz tak, twoi najbliższe plany. 2 teledyski gotowe, no i co dalej? Więc to jest tak, teledyski są już przygotowane, lada chwila pojawi się 3. teledysk. W międzyczasie równolegle przygotowuję materiał na płytę, którą mam nadzieję, że
pokaże i będzie już wyprodukowana w czerwcu, w lipcu tego roku. Czyli mogę liczyć na to, że ty z tą płytą do naszego programu przyjedziesz. Oczywiście. Ja przypominam, że jakby kto chciał kupować płyty, przykładowo Dawida, albo jakieś wszystkie insze, to może do nas dzwonić. Numer telefonu znocie 789 099 111, 789 099 111, a jak kto nie chce dzwonić, niech przyjedzie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam ma 2 sztandy z płytami, to się może co powybierać. Twoja płyta też tam będzie? Oczywiście serdecznie zapraszam. Ja też pięknie zapraszam. Płyta Dawida oczywiście też będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku, bo jak wiecie, lista szlagierów po śląsku tradycyjnie od poniedziałku do soboty, od poniedziałku do piątku są propozycje, w sobota wielki finał, podsumowanie naszej listy, ale o tym wam chyba nie muszę go dać, ale ty możesz zaglądać na naszą listę szlagierów po śląsku, wiesz? Jak się załączysz, to potem powiesz, które szlagiery ci się najbardziej podobają. Oczywiście. Teraz ci zaprezentuję taki jeden fajny szlagier, według mnie fajny, i ty powiesz, co o nim sądzisz. Dobrze. No to gromy. Zapraszamy wszystkich widzów do oglądania. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koń konia goni po zielonej łące. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Na polu koło jeziora, tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda.
Myśla kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. I co? Fajny teledysk, nie? Bardzo fajny, trochę nietypowy na zimę. No wiesz co, luty jest, ale już wszyscy czekają na te lato, nie? Żeby już było ciepło, no to jak się padło... Optymistycznie. Optymistycznie będzie o żniwach. Żniwa będą za 5-6 miesięcy, no ale możemy sobie pomyśleć, jak to jest, jak jest ciepło. No. Kawa dobro? Bardzo dobra. Słuchaj, a ogólnie kawa na Śląsku ci smakuje? Lubisz na Śląsk przyjeżdżać? Czy będziesz częściej przyjeżdżał do Ujka i tak w ogóle? Chciałbym. Zobaczymy, co najbliższa przyszłość nam przyniesie. Mam nadzieję, że będę częściej przyjeżdżał. To byś się musiał tak nauczyć gadać po naszemu, wiesz? Tak. Powiem ci widz. Wszystkim powiem widz. Taki synek z Kieleckiego przyjął się do roboty na gruba, czyli na kopalnia. Przyjechał tu, zakwaterowali go. Porobił 3 miesiące, no i pojechał na taki krótki urlop tam do siebie, do domu, pod Kielce. No jak się dowiedzieli, że on przyjeżdża, no to tam przyrychtowali, nie, świniak, nie, prosia ubite, kapusty nagotowane i siadaj Kaziuk, nie, opowiadaj jak tam na Śląsku. Nie. Dobrze, mówi, no robota ciężka, ale dobrze, fajnie, wszystko jest okej. No a mów Kaziuk, jak tam ta gotka, nie, ten po śląsku, jak to tam, trudne to jest do zrozumienia. On mówi, nie, to jest bardzo proste, tam są wszystkie wyrazy na G. Ci go dają, jak to? No prosto. Tory kolejowe to są glajzy. Firanki to są gardiny. Wypłata to jest geltak. Ja jestem Kaziuk, a dla nich Gorol. No to widzisz, ty też będziesz taki oswojony Gorol u nas na Śląsku. Oczywiście jak będziesz przyjeżdżał. Mam nadzieję. Przyjedziesz jeszcze do nas? Bardzo bym chciał, do ciebie naprawdę. No to się fest z tego radujemy. Nasz dzisiejszy odcinek 100 dobiegł końca i o wszystkim wam życzę, żebyście razem z nami się radowali, żebyście razem z nami pięknie śpiewali. Przez kolejne odcinki, nieważne wiele tego będzie, no bo wiecie, kaj słyszysz śpiew, tam idź, tam dobre serce mają, źli ludzie ci nigdy nie śpiewają. Tak się to godo, my się pięknie śpiewamy po naszemu i nie no po naszemu godomy wice. Wszystkich was pięknie zapraszam już na jutro na listę szlagierów po śląsku, tak jak wpadł od poniedziałku do soboty szlagiery w naszej liście. W niedziela za tydzień 101 odcinek naszego programu na Kierywos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pyrskrostu mili.